Yıllar sonra konağa davetliyim ama ayaklarım gitmiyor. Hem seviniyorum babamlar barıştı diye hem... İhsanlardaydım senden ha. Değiller mi? Bildiğin gibi. Beni evlendirseler daha iyi olacaklar. Dertleri işlerim. Haklılar. Haklılar. Anam bir yandan, İhsanlar bir yandan. Bunca sevenim mi doğuruyor, ben mi? Aklım şaştı be Rıza. Yüreği aklın tersiyle tartmak olmaz. Gel gelelim. Yüreğinin sesine ses versin diye beklediğin diller lal olmuşsa... beklemenin bir manası kalmaz. Yüreğindekileri suya dök, yoluna bak diyorsun öyle mi? Bilirim kalbim başka söyler ama vakit geçmişi olduğu yere bırakmanın vakti eder. Hakkım var ne diyeyim? O zaman kendini kedere boğmayacaksın. Ardına bakmadan yüreğine basıp geçeni düşünmeyeceksin. Halil, sen acına bedel ödedin. Yalnız geçen yılların matemin oldu. Ama hayat devam ediyor. Artık bir şeyleri değiştirmenin vaktidir. Alo İhsan. İyiyim, iyiyim. İyiyim. Erzan'ın yanına geldim de... şey diyecektim. Şu konuştuğunuz kız var ya... siz münasipçe konuyu bir açın, davet edin. Beraber bir yemek yiyelim, olur mu?